ҳус ажәлар рҿы, ишԥасҳәара, хәарҭаиуразы, убри азоуп абри иҟаҳҵоз зегь зыҟаҳҵо. Избанзар, аҳәынҭқарра шьақәгылан иҟазар, ишԥасҳәара, зегьы аус руазар, аҷҷаҳәа доусы ҳазегьы ҳусқәа ҟаҳҵалон, аха, нас, ишыжәбо еиԥш, ирацәаӡаны апроблемақәа ыҟоуп, аҳәынҭқарра ргылатәуп. Абри еилкааны иҳамазароуп, избанзар, аҳәынҭқарра ҳамоуп анаҳҳәалак, иҳамазар, нас, хәыҷык ас унахаахар ҟалоит, аха иахьа ирацәаӡаны иҟаҵатәу ыҟоуп, ашьаҭа инаркны, афундамент инаркны, убри азын ҳазегьы иҟаҳҵоз зегьы убри ауп изызку. Маи 18 рзы апрезидиум алхны, абри асъезд, раԥхьатәи аиҿкааратә съезд анҳамаз, 12-ҩык алаҳхит усҟан апрезидиум. Урҭ рҿынтә, нас, зегьы аус рзымуӡеит, амала быжьҩык излаҳалшоз ала аус ҳуан. Нас иаҳуаз ижәдыруеит, ижәбахьеит, уи азын ари ҟаҳҵан, ари ҳун, агьа ҳәа салацәажәаӡом, избанзар, акыр ҟаҳҵазар, ҳажәлар рзоуп изыҟаҳҵа, ижәбазар ибзиоуп, изымбазгьы, нас уигьы абзиара иқәзааит. Абри ҳусура ҳалагаанӡа исҳәар исҭаху еиҭа абри апрезидиум аҿы иҳалаз ҳҩыза ҷкәын Заур Шалашаа иԥсҭазаара далҵит, убри азын ҳгыланы даҳгәалаҳаршәоит. Иҭабуп. Нас раԥхьатәи сара иаасыртып, ҩажәақәак сҳәап. Нас иҟаҳҵаз абри иҳалшаз, имаҷымкәа аиқәшәарақәа ҟаҳҵон. Апрезидент инаркны аминистрцәа роума, аполитикцәа роума, иара ус активистцәа ҳара ҳаҩнуҵҟа аӡәаӡәала, ҩыџьала иааԥхьаны, шԥасҳәари, ргәаанагара еилаҳкаауан, убас еиҿаҳкаауан ҳусура. Агьырахь, нас, арҭ заявлениақәа иҟаҳҵоз, егьи зегьы ижәдыруеит, нас, иҭабуп, хаҭала ишәаҳҳәоит, знапы аҵазыҩуаз, иҳадгылоз, ҳазегьы ҳуалуп иҳалшо ҟаҳҵаразы. Ҳазегьы акала ҳаҟоуп, аамҭа иаҩнашаз ыҟоуп, аполитика иаҩнашаз ыҟоуп, убри азын иахьа абри аидыларақәа, аизааигәарахқәа ҳазлагаз, убри иҵегьы иацҵатәуп, хымԥада, избанзар, аинтеллигенциа анеидымгыла, нас аидгылара ҟалаӡом, ишыжәдыруа еиԥш, ҳазегьы ара итәоу аидгылара анеиҿаҳкаауаз, аус зуаз шәоуп, зегьы ижәдыруеит, аинтеллигенциа роуп ажәларқәа зегьы еидызкылаз усҟангьы. Убри азын ҳара ҿырԥшыгас ҳҟалароуп, иахьа ҳхымҩаԥгашьоума, ҳаԥсуароума, ҳцәажәароума, ҳгылароума, ҳҽеилаҳәашьоума, зегьы. Даараӡа иугәамԥхакәа рацәаӡаны иҟоуп иахьа, аха ҳтәаны ари ҳгәамԥхеит, ани ҳгәамԥхеит ҳәа уи акымзарак иаанагаӡом. Иҳгәамԥхозар, аҭаацәак реиԥш ҳарҽеироуп, еиҿаҳкаароуп, убри азын аус ҳуроуп. Абри ареформақәа ҳанрылацәажәо, ареформақәа зегьы уажә аполитикцәагьы, аналитикцәагьы зегьы иалацәажәоит, ара хаҭалагьы адокладқәа ҟарҵоит, уи азын са сазааҭгыланы сцәажәаӡом. Ак исҳәар исҭаху, абри иаҳҳәо зегьы ареформоума, егьиоума, абри ажәа бзиақәа ашәҟәқәа рҿынтә ибзианы уажәы аҵара зҵоз афразақәа бзианы ирҳәоит, иаҳҳәоит, абри зегьы, аха зегьы амеханизм аус зыруа ҳара ҳҳәынҭқарраҿы аԥсуароуп. Абри аԥсуара аныҟалалак, уа абызшәагьы ҟалоит, уа аҭаацәаратәгьы ҟалоит, азҵаарақәа екологиоума, аԥсабареи ауаҩи реизыҟазаашьа, абас ирацәаӡаны азҵаарақәа, ирацәаӡаны акәым, аԥсҭазаара зегьы ицәырнаго азҵаарақәа, абри зегьы алоуп аԥсуара. Абри шьҭаҳхыр ҳара ҳусқәагьы еиҳа иманшәалахоит. Аҳәынҭқарра иахагылоугьы, аполитикцәагьы зегьы аԥсуарахь иеисроуп рцәажәараҿы, рхымҩаԥгашьаҿы, избанзар, даараӡа узырԥхашьо ҳара иҳацәтәыму, иаҳтәым зынӡа амҩақәа рахь ҳкылнаго ҳалагоит. Избанзар, ари аҳәаанырцә анаҳҳәо, нас, уаантәи ирҿуҵааша хымԥада ирацәаны иҟоуп. Аха зынӡа ирҿумҵааша рацәаӡангьы иҟоуп. Анарҭаа репос аҿгьы иҟоуп, абџьар акәӡамызт, раԥхьаӡа ахшыҩ акәын иҟаз. Абри ахшыҩ, адырра, ахшыҩ, адырра, адырра, абри аԥсуара раԥхьаӡа, ишԥасҳәара, хәҭас иамоу адырроуп иара. Адырра ҵас ала ишәақәнагада? Абри адырра аныҟалалак, уи амҩа уқәнаҵоит еиҳа аҳәынҭқарра ргылараҿы, аҩны аргылараҿы, аԥсабареи уареи уеизыҟазаашьа ирацәаӡаны азҵаарақәа убри иҟалоит. Убри азын ҳдырра азҳарҳароуп, иҭаҳҵаароуп апроблемақәа иҳамоу зегьы. Раԥхьаӡа иургыло, нас, апроблема адемографиа проблемоуп. Иахьа зныкгьы сҳәахьеит, еиҭасҳәоит, иахьа абас иааҭкааны, абра ҳара ҳауми еилатәоу, иааҭкааны исҳәаргьы сҭахӡам адемографиа аҭагылазаашьа иахьа. Ари даараӡа анализ ҟаҵаны, иҭҵааны, абри атыша ҳазҭоу ҳҭыҵроуп. Избанзар, ҳажәлар абас имаҷны ахыԥхьаӡара аныҟалалак, нас акымзак узыҟаҵаӡом. Ари економика ани, ари еилкаауп, нас иҟоуп, ари аԥсҭазаара изаҳнарбаз еиԥш, ауаа абас имарианы ихәыцуа, нас иҭацәуп адгьылқәа, иааганы инҳархап. Уара иааганы инурхоит, аха ари аԥсуа дгьылуп, ара дзусҭазаалак дынхааит ҳәа Анцәа иҳаимҭаӡеит ари ҳара адгьыл. Ари адгьыл зтәу аԥсуаа ҳауп. Ишԥасҳәара, ари фондгьы ыҟазароуп. 100 шықәса рашьҭахь аԥсуаа ҳаизымҳауеи, агәра ҳамгои, миллионла ҳаныҟалалак иабанаҳархо? Убри ҳазхәыцуазароуп иахьа. Убри ҳазхәыцуазароуп иахьатәи аекологиа аҭагылазаашьа. Избанзар, адемографиа ҟалоит, урҭ инхароуп. Аекологиа ҟамлар, агәабзиара апроблемақәа цәырҵуеит. Абарҭ зегьы идҳәалоуп, даараӡа ҳзызхәыцша рацәаны иҟоуп уажәы, шәгәы сышьҭыр сҭахым, аха ҳара уажәы математикала иуҳәозар, проблема дуӡӡа ыҟоуп уажә, иаҳҳәап, абас ҳазцо методала, ишԥасҳәари, уажәы иҽеимзар ҟалап ихысҳәо, аха уигьы нас иасгәалашәеит уажәы аԥсыжра азҵаара. Шықәсқәак рашьҭахь ҳадгьыл зегьы ԥсыжырҭахоит иахьа абри азҵаара ҳазымхәыцыр. Убри азын ус ҳгәы иаанагоит, иахьа проблема ҳамаӡам, уара иахьа проблема ҳамаӡам, аха 100 шықәса рашьҭахь са сыжәлар шԥаҟало? Абри зегьы иахьа ҳазхәыцлароуп. Абас ирацәаӡаны апроблемақәа ыҟоуп иахьа ирласны иҟаҳҵаша, нас ҳара ҳаныҟам. Ҳхәыҷқәа, урҭ рхәыҷқәа, убарҭ рыԥсҭазаара Аԥсны ишԥаҟало? Абри зегьы иахьа ҳазхәыцуазароуп, избанзар ауаҩы анхаҩы акы аниҭиҳау, Уи иара дазхәыцӡом, абри ирласны иҿаланы се сфандаз. Мамоу, уи еиҭеиҳәоит ихәыҷқәа, нас мышкы зны иара дахьымӡаргьы, ихәыҷқәа, имоҭацәа абарҭ ахьӡаратәы. Абас ирацәаӡаны азҵаарақәа ыҟоуп нас, хымԥада. Абри зегьы есымша агәра згон сара аамҭак шааиуа, макьана имааиӡацт, аха нас есымша сгәыӷуан, са сидеалистми, абри Аԥсны ахақәиҭра ҟалар, амала абас еиԥш ахақәиҭра ҟалоит ҳәа агәра згаӡомызт, аиашазы. Нас абри ҳара аԥсуаа ҳхала ҳаанхо, ишаҳҭаху ҳәынҭқарра ҳауа, ҳара иаҳҭахыз нас хәыҷык ҳастатус шьҭаҳхуагьы абри акәын, избанзар ас гәыӷра ҳамаӡамызт, аха аибашьра ҟалеит, аҭахара ҟалеит, абри шаҟа гәнаҳа иҟаҳҵахьаз, ус имарианы иаҳмоуӡеит. Аԥсаҭатәқәа рацәаӡаны иҟалеит. Аҳаиԥш иҟоу амилаҭ еиҟәшаны рыҟазаара, ари даараӡа ишәарҭоу усуп. Егьырҭ амилаҭқәа ҳнарылаӡҩа ҳцоит, ҳара абас ҳаиҿагылан ҳаҟазар. Зегь раԥхьа иргыланы ҳара иҳаргылаша азҵаара ҳауаажәлар ракзаара. Иҳамоума ҳара абжьыҭирақәа ҟалар, иаҭа абри аҩыза шыҟамло агарантиа ыҟоума? Ҳажәлар акны иҟалар, убри агарантиа ҟалоит 100 процент. Абас сақәгәыӷуеит сара, убри еиҿаҳкаароуп абарҭ шәымчала. Ҳажәлар акны иҟамлар, даараӡа, еиҭах исҳәахуеит, ҳа ҳаиԥш амилаҭ ихәыҷы ҳлықәӡаа ҳцоит. Урыстәылатәи азакәанқәа еицәаҳҵар егьи иаԥсам, аконституциа ихҩылааны иҳамоуп ҳарҭ, аԥсуаа ҳконституциа. Аԥсуацәа ахазароуп ҳара ҳконституциа. Усоуп сара сеилкаара шыҟоу. 82 мш раԥхьа имҩаԥысуаз аконституциа амш реилатәараҿы шәахәаԥшызар акәхап. Сгәы ԥжәаны сызламԥсаз сызшәаҳәом. Зураб Џьота-иԥа Џьапуа ида аԥсуа конституциа иахцәажәо рызынтәык зегьы урысшәала, тәым бызшәала ицәажәон. Аурыс конституциа иахцәажәозшәа абри закәи? Иабаҟоу ҳбызшәа ԥшӡа, ҳбызшәа хазына? Ахәыҷқәа ирыздырӡом ҳәа ираҽԥнаҳҳәоит. Ахәыҷқәа ракәым, дара адуцәа изҿу, излацәажәо закә бызшәази? Збызшәа пату ззақәымҵо аиҳабырахьгьы дымнеиааит, са шәсазҵаауазар. Ибызшәа аԥхьа игылозар ауп. Аҳәынҭқарра ахадара дарбанзаалак аҵара змоу зегьы ирылшаӡом. Уи талантуп. Абри ашәаҳәара зегьы ирлоуаҳа, убри анапхгараҿгьы уигьы даараӡа иус хьанҭоуп. Урыстәыла иҟоу аҩыза Аԥсны иҟаҳҵоит ҳәа уалагар иашоума? Урыстәыла џьара ихәлоит, шәыххь зга, џьара ишоит. Уара, Аԥсны 8610 рыхәҭа 1000 километр роуп иҟоу. 48 процент шьхароуп. 50 процент бнароуп. Иаанхаз 8 процент ҳамоу шәазхәыц. Нас иара абри иаанхаз 2 процентгьы ҳҭироума, уара? Ҳхәыҷқәа абацо, ҳмаҭацәа абацо? Ҳара иахьа даҽа ԥышәара џьбарак ҳахрыжьуеит ҳаамҭеи ҳлахьынҵеи. Рыцҳарас иҟалаз, ҳдоуҳатә дацԥашәқәеи, ҳҳәынҭқарра еибаркны измоу агәашьақәеи иҵызшәаауа, шәышықәсала ҳавтохтонтә хылҵшьҭра мырӡкәа ҳаазго амилаҭтә идеиа, саҭамыз ари абласаркьа, ажәлар рхеиқәырхара аидеиа ҳацәхьаҵуа ҳахьалагаз ауп. Даара иӷәӷәаны ҳацәхьаҵит. Иаҳҳәоит ус, амилаҭтә идеиа иаҳҳәоит, егьиуеит, аха цәажәароуп. Иара аларҵәара, иара аарԥшраҿы даара иӷәӷәаны ҳацәхьаҵхьеит. Убри аҟынтә уажәшьҭа адиагноз ықәыргыланы иҳахьыз ачымазара ахәшьтәра ус имариаӡам. Даара ажәлар алархәҭоуп ари. Аамҭак азын кырӡа зыхьӡ знаго ԥсуа шәҟәыҩҩык идунеи иԥсаххьеит, иԥсаҭа бзиахааит. Еизара дук аҿы иааҭкааны иҳәеит, ҳажәлар зны-зынла амахә ҩа иқәгылан икәашо еиԥшуп ҳәа. Ҳара ҳаҩныҵҟа еибаха-еибафареи социалтә-политикатә еиҿыхарақәеи лассы аамҭа еихсыӷьраны иҟам. Ҳмилаҭ мҩас изну, хырхарҭас ирымоу, гәҭакыс ирымоу, адунеии ҳареи иаҳзеилоу, иаҳзеилам, абарҭқәа зегьы манифестк аҳасабала ишәа-иза икапанны, амшын газҽазра иалоу аӷба ԥхьаҟа изго ахсаала еиԥш ҳаԥхьа иқәҳамҵакәа. Ас еиԥш иҟоу адокумент ҟаҵатәын 30-50 шықәса раԥхьагьы. Аԥсуа ҳәынҭқарра ашәарҭадара аконцепциа еилыхха, валашьа амамкәа ачаԥара зегь реиҳа дазхьуан, уи са исымҳәаргьы шәара ижәдыруеит, ҳхақәиҭреи ҳхьыԥшымреи ирбираҟу, ирсимволу Владислав Арӡынба. Аха уи дааԥсеит, дыхәжәеит, дахьымӡеит. Аха усгьы ҳазхыԥшылаша анҵамҭа хатәрақәа маҷымкәа иаҳзынижьит. Иаҳҳәозар, «Мы шли на смерть, чтобы жить» ҳәа хьӡыс измоу ишәҟәқәа руак аҿы Владислав Арӡынба ахы инаркны аҵыхәанӡа уаԥхьар, убри еилыхха иубоит адәныҟатәи адоктрина закәугьы, аҩныҵҟатәи аполитика адоктрина закәугьы, иинтервиуқәа рҿы, иҳәамҭақәа рҿы, иааԥхьамрақәа. Аха сара излазбо ала, уи ҳара аинтеллигенциа ҳаԥхьа иқәуп, ҳбиблиотекаҿы иҟоуп, уажәы-уажә ҳхыԥшылоит, аха амаа ҳа иаҳдыркит ҳәа зхы збаз аполитикцәа гәыҩбара сымоуп, иаԥхьо анцәа иҳәаат, аха убри раԥхьа иқәҵаны абри ҳхыԥшылара ҳанаҳәоит ҳәа иаԥхьоит ҳәа маҷҩызар ҟалап. Избанзар, уи иаԥхьозҭгьы иҵаулан ари аҩыза агха дуқәа ҟарҵаӡомызт сгәанала. Ус еиԥш иҟоу ақьаад алкаа ҟазҵаша, зыхшыҩ издырра иадызҵаша аинтеллигенциа, аинтеллектуалтә ресурсқәа ҳамоуп ҳара Анцәа имчала. Агәаҟрақәеи аҟыбаӡыбеи кырӡа ирӡывасызаргьы, иҳамоуп академиа, ауниверситет, аинститутқәа, Аԥсны анҭыҵгьы имаҷҩым ауниверсалтә модельқәа шьахәны издыруа иҭызҵаахьоу ауаа, ҳажәлар рхаҭарнакцәа. Урҭ зегьы рыхшыҩ неилаҵаны иазгәарҭароуп сгәанала ҳаҿиара априоритет хадақәа. Араҟа иҿыцу акагь ҳазхәыцуам. Ажәытә аахыс амилаҭ ирыхшыҩҭроу аҵарауааи ашәҟәыҩҩцәеи иазԥхьагәарҭон адоуҳалтә, социалтә кризис алҵшьақәа, ахьаа бааԥс хәшәыс, быӷьшәыс иамоу. Ҳажәлар ракәзар, рҿахәҳәаҩцәа рыгәра ганы уи адиагноз рыдыркылон. Иахьа уи аидеологиатә мардуан иаҿагылаз ахшыҩҭрақәа, жәлар рлахьынҵа збоз, изчаԥоз ахәыцыҩцәа наҟ инарыгәҭасын, амаа рымпыҵыржәеит аполитикцәа. Ҟәыҵәа-ҟәыҵәала еиҩшо ҳажәлар атәитәыхратә ԥсихологиа иазыршьцыларц иаҿуп. Сара знык исҳәахьеит, еиҭасҳәоит. Иарбан глобалтә проектзаалак, жәларбжьаратәи олигархати урҭ аҭыԥантәи рышькылкцәеи, хаала, мчыла иҳадыргало, урҭ ирҿаҳаргыло аргумент хаданы иҟазароуп аԥсуа дгьыл, абра иаазыртуаз Нодар Виктор-иԥа Ҷанба ишиҳәаз еиԥш, аԥсуа дгьыл алахә аахәҭра аӡәгьы азин шимам. Аԥсны асуверенитет ҿаҟәашьа шамам. Ҳтәылеи ҳажәлари рдемографиатә шәарҭадара еиҳау даҽа интереск шыҟам. Амилаҭтә економика аҿиараҿы аԥыжәара амазар шакәу аҭоурыхтә традициатә бзазашьа. Убригьы ниуанс хәыҷык азгәасҭоит. Аекономикатә политика, аекономикатә концепциақәа, апрограммақәа ҟаҳҵоит рҳәоит. Еиуеиԥшым аиҳабырақәа. Аха абри ҳара ҳаԥсабара, ҳара ҳԥсихологиа, ҳара ҳкультура, ҳара ҳтрадициа жәытә аахыс ҳаазгоз зынӡаск ианыԥшӡом уи. Анахь иҟоу аџьармыкьатә економика ҳәа изышьҭоу, рыночная экономика, уи ашьҭа ҳхылан ҳҿынаҳхар ҳара ҳҭахоит. Ҳара ҳтәыкгьы аныԥшуазароуп, еиҿыбаатәуп абас ала. Азакәанқәа ихааҩылаауагьы иҳадаҳкыло апарламент аҿы. Уара Урыстәыла ирыдыркылаз азакәан ишиашоу акопиа ҟаҵаны араҟа иудукылар, уи ҽакуп. Убри аҟынтә абри агармонизациа, асинхронизациа анырҳәо, са сацәшәоит. Уара џьоукы ринтерес азыҳәан уара узакәанқәа дара рыхсаала инҭаршәны иҟауҵоит, аха уара уҭоурых, уара ухьаа, уара ужәлар рҭагылазаашьа аныԥшуама убри? Изеиԥшроуи уи азакәан? Аекспертиза иахысыма аинтеллигенциа рыҩныҵҟа, ажәлар рҿы, аакадемиаҿы иахысыма уи аҩыза аекспертиза? Ус егьызбом. Иреиҷаҳатәуп, ирыхӡыӡаатәуп амилаҭтә ԥсабаратә ресурсқәа. Абра уажәы Орлов-Кречмер ҳәа зыҷкәын дҭахаз, иӡбахә шәаҳахьеит, «Образы Абхазии» ҳәа шәҟәы ду ҭижьхьеит иара хтомкны, ишәызмоу шәырцәаҩуп. Иҳәамҭак збеит абра ааигәаӡа, абри иҟалаз ахҭысқәа ирхырҟьаны. Аиаша уасҳәап, даара сирхәыцит. Аԥсны аҟара ибеиоу егьыҟаӡам, иҳәеит. Уи башамашаӡам, иара изҳәо, акыр здыруа, ԥышәа змоу уаҩуп. Аԥсабаратә ресурсқәа рыла, егьи ала, ҽакала, ҽакала, амшынтә баӷәазақәа иҳамоу змам аҳәынҭқаррақәа ыҟоуп, иҳәеит. Амшынтә баӷәазақәа рзыҳәан шаҟаҩы ашьҭада амшын, аокеан ахь ацәырҵрақәа. Абарҭ зегьы рыла иџьашьахәуп, иссируп, иуникалтәуп Аԥсны ҳәа аинтервиу имырхан, убри мацара иуанаҳәоит, уара уи еихыршәшәа-еиҵыршәшәаны иҟаҵоуп. Ус анакәха, азакәанқәа рсинхронизациа ҳәа иҳадыргало аԥҟарақәагьы хыхь зыӡбахә сҳәаз апринцип хадақәа ирышьашәалазароуп. Зааҵәаԥарала иҭәу акоммерсантцәа Аԥсны агәашәқәа ҟьаҟьаӡа ирзаартӡам. Хәыҷык иаанызкылаша азакәанқәа чаԥатәуп. Убриоуп абри аҵыхәтәаны ҳаилазгалаз азакәангьы, абри инвестициатә усура иазку азакәан, уи шәарҭоуп, даара ишәарҭоуп, избанзар, иаанагои, дара зегьы-зегь, дара преференциас иҟоу зегьы рыманы, ауалқәа ашәахтә рымшәо, ирҭаху адгьылқәа алырхуа, иреиӷьу адгьылқәа рырҭо. Ус акәзар, ҳа ҳҳәынҭқарроума ҳара усҟан? Усҟан ҳара ҳҳәынҭқарраӡам, ҳдоминионуп, акы ҽакала ҳҟарҵоит. Убри аҟынтә иҟалаз убри еилкааны ҳполитикцәа, ҳоппозициа алидерцәа ржәҩахыр еибыҭан убри иахьаҿагылаз, иааира дуун исыԥхьаӡоит сара. Уи аҩыза олигархат иртәу азакәан, фирмак, адунеи зегьы-зегьы знацәа еихазыргьежьуа компаниак иатәу, ҳара атерриториа мацараны иҳахәаԥшуа. Дара рхаҭа ирамхаҳәо, мы здесь хотим анклавы сделать, это будет совершенно такой анклав ҳәа абра избеит интервиук, ӡӷабк илҳәон, абни нахьхьи Пицунда ирҭоз, абни Ҟәбантәи абизнесмен ирҭоз аҿы, Урыстәылатәи аекономика министргьы дрыцын, дразҵааит, анклав шԥаҟашәҵо бара, иҳәан, егьин. Анклав ҟаҳҵоит, зегьы абра иҟалоит, уахь агәашәқәа ҳарҭыҵӡом, абра ҳҭатәазаауеит, абра ҳәынҭқарра хәыҷык ҟарҵоит. Это государство в государстве. Убыс иршар алшоит ҳАԥсны. Зқәу ҳаинтеллигенциа, ҳҩызцәа, сара темас исымоуп сыбжьцәажәараҿы, сықәгылараҿы анаукеи аԥсуа ҳәынҭқарреи. Аԥсуа ҳәынҭқарра аҿиараҿы анаука рольс иамоу. Иҿыцӡоу ҳәа акгьы сымҳәар ҟалап, аха уеизгьы даҽазныкгьы ара аҵарауаа шәрацәаҩны шәтәоуп, даҽазныкгьы ишәсырҳар сҭахуп, сара сыблала, сара сгәаанагарала, еиҳа ихадароу азҵаарақәа абри азҵаараҿы. Аԥсни аԥсуааи ҳазлаҟоу, ҳазлашоу аконстантақәа, аҭагылазаашьақәа рҟынтә зегьы ирыцкны избоит ҳуааԥсыреи, ҳбызшәеи, ҳҭоурых-культуратә ҭынхеи, ҳаԥсабареи. Аԥсуа ҳәынҭқарра есымшатәи хықәкыс, гәҭакыс иамазарц иахәҭоу абарҭ адоминантатә хырхарҭақәа реиқәырхареи рырҿиареи ракәзароуп. Аҳәынҭқарра ашәарҭадара акәзааит, аекономика акәзааит, заҳҭахугьы ахеиқәырхаразоуп, ҳуааԥсыреи ҳбызшәеи ҳҭоурых-культуратә ҭынхеи ҳаԥсабареи рырҿиаразоуп. Иахьа ҳуааԥсыра, ҳдемографиа, ҳбызшәа, ҳҭоурых-культуратә ҭынха, ҳаԥсабара, ҳаекологиа ашәарҭа ду иҭагылоуп. Абарҭ ахадаратә зҵаарақәа рҿы ҳҳәынҭқарра анапхгара зыда ԥсыхәа ыҟам аԥсахрақәа ирылагарц азы, ихымԥадатәины иҟоуп ҳаамҭа иақәшәо адырра ҿыцқәа рыԥшаара. Адырра ҿыцқәа раԥҵара зылшо, ишыжәдыруа еиԥш, аҵарауаҩ иоуп. Ицәырҵуеит даҽа зҵааракгьы. Иахьа Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа асистемаҿы, иаҳҳәап, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иҳамоума аҵарауаа, аинститутқәа, аҟәшақәа, алабораториақәа абарҭ азҵаарақәа зегьы шьҭызхша? Сара стәала, ааи, иҳамоуп. Иҳамамгьы аиҿкаара ҳалшоит. Аҳәынҭқарра уи ус шакәу агәра ганы, ишаҭаху системала анаука аԥара азшәара иалагар, аҭҵаарадырра иприоритеттәу аҭыԥ аиур ҳара ҳҿы. Сара сахьахәаԥшуа, шәгәы касыжьыр сҭахым, аха афинанстә лшарақәа анамоу, аныҟамла, Аԥсны аҭҵаарадырра ашәарҭара иҭагылоит. Аекономика ҟаларц азы иара аҳәынҭқаррагьы акы аҽазнакыроуп, мҩакы иқәлароуп. Аҳәынҭқарра аҿиара аконцепциа ҟазҵарц зылшогьы аҵарауаҩ иоуп. Аԥсни аԥсуааи дырҭахуп иахьатәи аамҭа иақәшәаша, иаҵагылаша ауаҩ ҿыц. Ауаҩ ҿыц иааӡаразы иӡбатәуп ҳара иаҳнаалаша азнеишьа ҿыцқәа, аметод ҿыцқәа, амҩа ҿыцқәа. Араҟа аки-аки еихылҿиаауа аимадара бзиа рымазароуп Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети ашколқәеи. Хнапыкны еибаркызароуп анаукеи аҵареи ауаҩы ирҳаз адыррақәа рхархәареи. Араҟагьы иҿыцу ҳәа акгьы ыҟаӡам, ихымԥадатәиу акәны иҟоуп. Хыхь исҳәаз зегьы ааизыркәкәаны иазгәасҭоит, ҳҳәынҭқарраҿы аҭҵаарадырра системала азнеиразы ихымԥадатәиқәоу иреиуоуп Аԥсны аҭҵаарадырра аҿиаразы аконцепциеи апрограммеи рыҟаҵара. Ганкахьала анаԥшҩы иҳәар ҟалоит, нас иҟашәҵар ауеи, нас иаҭахи ҳәа. Аха уи ус имариаӡам, уи аҳәынҭқарреи аҭҵаарадырратә хәышҭаарақәеи акы еизааины иҟаҳҵароуп. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиазы хаҭалатәи азакәан адкылара хымԥадатәины иҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иҳамоу аҵарауаа рпотенциал гәаҭаны, ирылшо ҟарҵартә еиԥш аҭагылазаашьа рзаԥҵара, ҳаҭырла рызнеира, насгьы аҵарауаҩ ҿыц иааӡара. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ҳҳәынҭқарраҿы анаука-технологиатә политика еиҿнакаауеит, имҩақәнаҵоит. Анаукатә политика уи ҳҳәынҭқарра асоциалтә-економикатә ҿиара аполитика иахәҭакуп. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи уи иаҵанакуа аинститутқәеи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети адырра ҿыцқәа аԥырҵоит. Уи акырынтә иаҳҳәахьеит, еиҭасҳәалоит. Адырра ҿыцқәа шьаҭас измам аҳәынҭқарра, уажәраанӡа Нодар Виктор-иԥа иҳәеит уи атәы, иаахҵәаны иуҳәозар, ԥхьаҟа изцаӡом. Убри азоуп, еиҭашәгәаласыршәоит, ҳхақәиҭратә еибашьра ашьҭахь, мызқәак рыла Владислав Арӡынба аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аиҿкаара зхациркыз, мызқәак рыла изигәаӷьыз, ҳҳәынҭқарра ахырхарҭақәа, аспектқәа зегьы рҿы абызшәа аҿиара, адемографиа, аҵара, акультура, аекономика, ақыҭанхамҩа, аԥсабарахьчара, агәабзиарахьчара, атуризм уҳәа зехьынџьара адырра ҿыцқәа шьаҭас иҟалароуп. Уи зырҿио анаука ада даҽакы ыҟаӡам. Убри азы аҳәынҭқарра аструктурақәеи академиатә еилазаареи аинститутқәеи ауниверситети ҩныҵҟала прагматикала еимадазароуп ҳара ҳҿы. Ус иҟоума иахьа ҳара ҳҿы? Мап, ус иҟаӡам. Ус иҟаларц азы даара иаҭахны иҟоуп Аԥсны иарбан наукоу, иарбан дыррақәоу иаҳҭаху. Ҳаҿиара шьаҭас иаиуша аилкаара, программала, концепциала ашьҭыхра. Абри азҵаара даара ихадараны исыԥхьаӡоит сара. Хымԥада, иаԥҵатәны иҟоуп хыхь ишысҳәахьоу еиԥш, Аԥсуа академиазы азакәан, академиа астатуси, азинқәеи, ароли, аҭыԥ изныԥшуа, асистематә знеишьа азҭаша, аԥсуа ҵарауаа рылшарақәа цәырзгаша, аҭҵаарадырратә кадрқәа рааӡара алзыршаша, академиатә аспирантура зырӷәӷәаша, насгьы анаука аԥара зшәаша аформа ҿыцқәа рыԥшаараҿы ҳус зырманшәалаша. Иара убас анаука аҿиарц азы иҭышәынтәалоу аҭагылазаашьа аҭахуп. Аполитикатәи аекономикатәи ҭагәҭасрақәа даараӡа иаԥырхагоуп анаука аҿиара, ижәдыруеит. Аҳәынҭқарра аҵареи, аҵарадырреи, атехнологиа ҿыцқәеи рызҵаарақәа рырҿиара ахшыҩзышьҭра ӷәӷәа анаҭозароуп. Иахьатәи адунеи ззықәԥо, ихадароу аресурс адырра змоу, ахы зхагылоу ауаа роуп. Аинтеллекти абаҩхатәреи роуп. Аԥсны аҭҵаарадырратә центрқәа рсистема хшыҩла рҿыцрақәа рылагалара аҭаххоит. Ари аус аҿы аҳәынҭқарра аҿиара ицәырнаго азҵаарақәа ирыхәаԥштәуп. Иааҳакәыршан иҟоу адунеи даараӡа ирласны аҽаԥсахуеит. Ари амҩаҿы азанааҭқәа зегьы зеиқәымхар ауеит. Даара аҽыԥсахрақәа ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҭыԥ ҷыда амоуп ҳҳәынҭқарра аҿиараҿы. Аексперт функциақәа инадыркны, иприоритеттәу аҭҵаарадырратә программақәа, аҳәынҭқарраҿы ицәырҵуа ауадаҩрақәа риааишьа аԥшаара аҟынӡа. Аҳәынҭқарра анапхгареи аҭҵаарадырреи русеицушьа шьаҭанкыла иԥсахтәуп. Аԥсны аҳәынҭқарреи анаукатәи, анаукатехникатәи, аҵаратәи политика шьаҭанкыла еиҭахәаԥштәхоит. Иахьа акырӡа ихадароуп аԥсуа ҭҵаара арҿиара, аиҵыхра, арҵаулара, раԥхьаӡа иргыланы аҳәынҭқарратә бызшәа арҿиара азҵаарақәа рышьҭыхра, ҷыдала ахшыҩзышьҭра рыҭара. Аҳәынҭқарра ақыҭанхамҩатә, амедицинатә, аекологиатә уҳәа ахырхарҭақәа лымкаала аус рыдулара. Абарҭ азҵаарақәа рҿы Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи уи апрезидиуми ркоординациатә роль ашьҭыхра арӷәӷәара. Академиеи ауниверситети русеицура иҵегь алҵшәақәа аиуртә аиҿкаара. Аҭамзааит, ари ажәак урысшәала сҳәоит, избанзар атема даара иҭбаауп. О необходимости проведения конституционной реформы Республики Абхазия. Хочу сказать о том, что очень много идей возникает сейчас, много групп работает над этой темой. Многие вещи очевидны, ну, как бы есть консенсус по каким-то общим делам, поэтому мне кажется, что здесь тоже будет некоторая амальгама того, что уже говорилось, и тоже какой-то мой личный вклад. Действие Конституции Республики Абхазия, принятой через год после окончания грузинско-абхазской войны, является собой выдающееся достижение политической мысли Абхазии и итог политических и военных успехов многонационального народа Абхазии. Конституция провозглашает Абхазию суверенным государством с акцентом на её уникальную культурную идентичность. По своим параметрам Конституция Республики Абхазия является образцовой с точки зрения её соответствия общепринятым универсальным демократическим нормам, закрепляя верховенство закона, защиту основных прав и свобод человека. Конституция с последующими поправками является фундаментом того демократического режима, на котором зиждется здание абхазской государственности, обеспечивая правовые условия для надлежащего администрирования и создавая условия для развития. Тем не менее, со времени принятия Конституции Республики Абхазия прошло 30 лет, изменился международно-правовой статус страны. С 2008 года она стала де-юре признанным государством. Это важнейшее обстоятельство в Конституции Республики Абхазия должно быть отражено. Имеются другие серьёзные обстоятельства, которые делают насущным внесение корректировок в статьи и положения действующей Конституции. Следует сказать, что конституционные изменения являются центральной чертой эволюции конституционного режима в сторону его большего соответствия запросам общества. Такие реформы обычно происходят в ответ на изменения политической, экономической и социальной ситуации, а также для адаптации правовой системы к новым вызовам. Хотя поддержание конституционной стабильности важно, иногда политическая система требует пересмотра и обновления конституционных рамок с тем, чтобы лучше адаптироваться к меняющимся обстоятельствам и более успешно реагировать на происходящие политические, правовые и социальные изменения в стране. Конституционная реформа может стать важным инструментом для создания условий для большей подотчётности и прозрачности власти, для более эффективной вовлечённости общества в происходящие в стране политические, социальные, экономические процессы. Необходимость этого стала особенно очевидной и актуальной именно сейчас, после драматических событий в ноябре, в этом месяце ещё, и особенно ввиду планируемых выборов президента Республики Абхазия. Циклично повторяемые кризисы, сотрясающие политическую систему Абхазии, становятся реальной угрозой для политической стабильности и консолидации общества, потенциально ставят безопасность граждан под угрозу. Повторяемость кризисов, связанных с президентской властью, должна стать предметом самого серьёзного обсуждения и анализа. Одним из немедленных ответов на данный циклично повторяющийся кризис системный видится проведение конституционной реформы политической системы с целью её оптимизации, приведения в состояние большего баланса и устойчивости, достижения большего уровня гармонизации во взаимоотношениях между властью и обществом. Ключевым вопросом конституционной реформы на данный период является необходимость установления системы сдержек и противовесов между основными ветвями власти, перераспределение полномочий между президентом и другими ветвями власти, обеспечение реальной независимости судебной власти, совершенствование избирательного законодательства, больший контроль парламента над исполнительной властью, улучшение системы местного самоуправления, актуализация роли референдума как механизма прямой демократии в случае принятия судьбоносных решений. Целью всего этого является достижение большей устойчивости и функциональности политической системы, обеспечение стабильности и безопасности общества, установление постоянного конструктивного диалога между субъектами политического процесса, включая властные структуры, оппозиционные политические силы, академические круги, творческую интеллигенцию и гражданское общество, и предотвращение кризиса в отношениях между властью и обществом. Здесь я остановлюсь лишь на некоторых ключевых моментах, элементах предполагаемой вот в моём проекте конституционной реформы. Парламент. В обществе уже высказывается идея о смене нынешней мажоритарной системы парламентских выборов на пропорциональную систему, либо на смешанную мажоритарно-пропорциональную систему, при которой часть депутатов избирается по округам, а другая часть по партийным спискам. На мой взгляд, смешанная система выборов на данном этапе более отвечает целям выбора функционального парламента. Голосование по партийным спискам. Спасибо. Голосование по партийным спискам будет способствовать росту и значимости партий в жизни нашей страны, где партии, в отличие от многих других стран, пока не играют, к сожалению, роли в функционировании законодательной власти. По крайней мере, этот процесс надо запустить и через какое-то время оценить его применимость для условий Абхазии. Нынешний кризис ещё раз воочию показал, что законодательная власть находится под большим прессингом. Прошу, если можно немножко внимания, либо, нынешний кризис ещё раз воочию показал, что законодательная власть находится под большим прессингом исполнительной власти, что нарушает фундаментальный принцип разделения властей. Очевидно, что реформированию подлежит не только президентская власть, о чём я скажу немножко ниже, но и парламент. Для укрепления независимости законодательной власти, защиты её от оказания ненадлежащего давления со стороны исполнительной власти предлагается создание двухпалатного парламента, состоящего из нижней палаты, депутаты которой избираются по смешанной процедуре мажоритарно-пропорциональной системы выборов, и верхней палаты, или Сената, депутаты которого избираются согласно иной процедуре. В Сенат избирались бы бывшие государственные и политические деятели, известные юристы, учёные, представители творческой интеллигенции и гражданского общества. Для их выборов действовал бы возрастной ценз. Сенатором может быть избран гражданин Абхазии не моложе 40 лет, постоянно проживающий на территории Абхазии в течение последних 10 лет и имеющий опыт административной работы. Функции Сената — контролировать деятельность Нижней палаты, одобрять или отклонять её решения, законодательные инициативы и законопроекты. Сенат участвует в ратификации международных и межправительственных соглашений. Члены Сената обладают правом законодательной инициативы. Срок службы сенатора — 5 лет с возможностью переизбрания. Учитывая сложившуюся практику влияния законодательной власти на решения депутатов парламента при голосовании по тем или иным законопроектам, наличие контролирующей верхней палаты позволит это ненадлежащее влияние нивелировать и добиться большей ответственности членов нижней палаты в законотворческом процессе. Создание двухпалатного парламента будет обеспечивать более тщательное рассмотрение законодательных инициатив, повысит эффективность законодательной ветви власти, обеспечит более широкое представительство и учёт интересов различных слоёв общества. Функцией парламента, помимо законотворчества, будет утверждение представленных президентом кандидатов на пост премьер-министра, членов кабинета министров и глав государственных комитетов. Парламент будет иметь право выразить недоверие президенту, премьер-министру или членам кабинета министров или главам госкомитетов. Парламент будет иметь право импичмента президента на основании конституционного закона о импичменте президента. Роспуск парламента президентом в данный проект конституционных изменений не предусматривается, поскольку наличие двухпалатного парламента даёт гарантию соблюдения законности и принятия надлежащих решений. Предлагается изменение минимального возраста для кандидатов в члены, депутатов парламента с 25 нынешних до 30 лет. Реформа президентской власти. Согласно действующей Конституции, президент является главой государства, главой исполнительной власти, главой кабинета министров, главнокомандующим вооружёнными силами. В нынешнем конституционном режиме его полномочия не ограничены практически ничем. Более того, значительная фактическая власть президента, фактическая, имею в виду, президента, позволяет ему оказывать существенное влияние на законодательную и судебную власть и на прокуратуру. Какие-либо механизмы отчётности президента по его деятельности в законодательстве не предусмотрены, если не считать ежегодного послания парламенту. В его распоряжении президентский фонд размером 450 миллионов рублей, который он расходует по своему личному усмотрению, также без какой-либо формы отчётности. Механизм досрочного отзыва президента парламентом на основании заключения Верховного суда в случае грубого нарушения им присяги, закона, Конституции, обозначен Конституцией, статья 64, но не разработан и носит, по сути, декларативный характер. Понятие импичмента президента в тексте Конституции вообще отсутствует. Нет никакого механизма отстранения президента в случае совершения государственной измены, причинения его действиями серьёзного ущерба независимости, суверенитету, территориальной целостности государства. Не прописан механизм досрочного отзыва президента и в случае его тяжёлой болезни, скажем, и невозможности выполнять свои властные полномочия. На фоне этого созданная в октябре 2020 года указом экс-президента комиссия по конституционной реформе предлагает упразднить должности премьер-министра и вице-премьеров и позволит президенту распускать парламент. Всё это неизбежно приведёт к ещё большей концентрации власти в руках одного человека, сделает его власть практически неограниченной, без каких-либо юридически обязывающих форм политической и финансовой отчётности, к ещё большему нарушению баланса властей и властных полномочий. С целью предотвращения чрезмерной централизации власти в руках одного человека, что противоречит историческому опыту абхазского народа, считаю необходимым отделить функцию президента от функций главы правительства. Кстати, такое же положение у нас уже случилось по факту, оно есть, просто оно не законодательно не закреплено. Функции президента должны быть обеспечение прав, соблюдение прав и свобод человека, Конституции и законов Республики Абхазия, её международных обязательств, обеспечение безопасности, суверенитета, территориальной целостности страны, определение основных направлений внутренней и внешней политики, утверждение военной доктрины, вопросы обороны, обеспечение соблюдения закона о государственном языке Республики Абхазия, официальное представление государства как внутри его, так и в международных делах, подписание межгосударственных и международных соглашений, представление в парламент для утверждения кандидатур премьер-министра, председателя Национального банка, генерального прокурора, а также инициатива об их освобождении, назначение выборов в парламент, назначение референдума по собственной инициативе, по требованию парламента или Верховного суда, введение чрезвычайного военного положения с утверждением парламента и так далее. Важно отметить, что в данном конституционном проекте отменяется верхний возрастной ценз для кандидатов на пост президента, как не соответствующий государственной практике в большинстве стран мира. Почти нигде этого нету, только в Абхазии почему-то. При этом предполагается увеличить минимальный возраст для кандидатов на пост президента до 40 лет. Минимальный, нижний возраст, что поможет привлечь более опытных и зрелых политиков. Предусматривается сокращение президентского срока до 4 лет, что будет способствовать более частой ротации власти, уменьшению риска стагнации и чрезмерного влияния одного лидера на политическую систему и жизнь общества в целом. Упраздняется малофункциональная должность вице-президента, что будет способствовать упрощению структуры исполнительной власти и позволит снизить расходы на её содержание. Реформа Кабинета министров. С целью перераспределения властных полномочий и баланса властей часть полномочий, ранее находившихся в руках президента, передана премьер-министру, который становится главой правительства. В данном проекте конституционных поправок впервые закреплены функции Кабинета министров и премьер-министра. Кабинет министров. Чем занимается Кабинет министров? Разрабатывает и осуществляет социально-экономическую политику государства, разрабатывает и реализует меры, направленные на обеспечение обороноспособности, национальной безопасности, суверенитета, территориальной целостности государства, защиту конституционного строя, укрепление общественного порядка, защиту прав и свобод граждан. Осуществляет исполнение законов, решений парламента и указов президента, готовит, представляет парламенту проекты законов, а также требует ратификации или денонсации международных договоров, утверждает, реализует государственные программы, разрабатывает, организует осуществление финансовой, ценовой, тарифной, инвестиционной и налоговой политики, формирует республиканский бюджет, обеспечивает его исполнение и представляет отчет о его исполнении и так далее. Премьер-министр Республики Абхазия определяет и организует основные направления деятельности правительства, координирует работу членов правительства, созывает и ведет заседания правительства, подписывает акты правительства и распоряжения, имеющие обязательную силу на территории республики, докладывает президенту и парламенту об основных направлениях деятельности правительства во всех его важнейших решениях, выполняет другие функции. Вице-премьеры по поручению премьер-министра координируют отдельные сферы деятельности правительства. Один из них в установленном порядке заменяет премьер-министра во время его отсутствия. Закрепление в Конституции Республики Абхазия функций правительства и его главы обеспечит четкое понимание их роли и ответственности, что будет способствовать более эффективному распределению властных функций и их балансу с целью оптимизации системы управления страной. Далее, реформа судебной власти. Необходимо обеспечить укрепление независимости судебной системы от влияния исполнительной и законодательной власти. С этой целью следует пересмотреть нынешнюю процедуру назначения судей, представляемых президентом, который также полномочен инициировать их отзыв. В правовой области также лежит вопрос о необходимости закрепления приоритета национального законодательства над международными правовыми нормами и договорами, если они не интегрированы в правовую систему Абхазии. Реформа местного самоуправления. С целью усиления роли местного самоуправления установить норму избрания, а не назначения глав районов и городов. Конституционная реформа Абхазии — это не одномоментный акт, а продолжающийся процесс, обуславливающийся как внутренними, так и внешними факторами. Механизмы, гарантирующие четкое разделение властей, нуждаются в постоянной оптимизации, что важно для поддержания режима правового демократического государства. Спасибо. Ҳаамҭазтәи аҳәынҭқарра ҳәа ҳазлацәажәо, иахьатәи ҳа ҳҳәынҭқарра хәыҷы иадкыланы адунеи аҿы имҩаԥысуа, нас аглобалтә процесс аҿы убригьы иадкылан ҳахәаԥшлароуп есымша. Убри азыҳәан гәаанагарақәак абас ианысҵеит. Иарбанызаалак аепоха иамоуп иара ахатәы ҟазшьа, иацааиуа апроблемақәа. Иахьатәи аамҭа иқәнаргыло азҵаара хадақәа ируакуп аглобализациеи амилаҭ культуреи реиҿагылара азҵаара. Амилаҭ ҳәынҭқаррақәа арҭ аҩ-зҵаарак рааирбара хықәкыс ирымоуп. Адунеитә глобализациатә культура хымԥада иацу абзиарақәа шырацәоугьы, иқәнаргыло азҵаарақәа ҳара ҳаиԥш иҟоу амилаҭ маҷ рзыҳәан ишәарҭахоит, ираӡаны, еилкааны ҳазымнеир. Ари ҳәынҭқарратә зҵаароуп. Идырны иҳамазароуп, шаҟа уи аганахь еилкаарыла ашьаҿақәа ҟаҳҵо аҟара, ҳҳәынҭқарра астратегиатә хырхарҭагьы еиҳа-еиҳа иӷәӷәахо иалагоит. Акультуроуп аҳәынҭқарра ахаҿаарԥшра шьаҭас иамоу. Акультура иадҳәалоуп аҭоурых, абызшәа, аҵас, ақьабз рнаҩсангьы, адунеи ду ахь укылызго апрофессионалтә ҟазареи алитературеи реиԥш иҟоу азҵаарақәа. Акультуроуп амилаҭ ргәабзиара, рыхдырра реиԥш ихадаӡоу азҵаарақәагь шьҭызхуа. Убри аҟнытә, аекономика ахьысҳара ажәлар ркультура ахьысҳароуп изыдҳәалоу ҳәа азгәаҳҭар ҳалшоит. Избанзар, иҳарԥсыҽит ажәлар риммунитет, иҳарԥсыҽит рыԥсы злаҭоу рдоуҳатә хыҵхырҭақәа зегьы. Лассы-ласс иаҳҳәалоит, аполитика уаажәларратә хаҭарнакцәа, иҳаҳалоит аполитикатә уаажәларратә хаҭарнакцәа алацәажәо, 30 шықәса рыҩнуҵҟа ҳаекономика хьысҳан, идыԥшылан ишыҟоу атәы. Аха аӡәгьы изгәеиҭар иҭахӡам ари аус аҿ амилаҭ хдырреи амилаҭ доуҳа ԥсыҽхареи иааидкылан акультура хьысҳареи шракәу имзызс иамоу. Иара иадҳәалоуп абызшәа азҵаарагьы. Даҽакала иаҳҳәозар, ҳара иахьа ҳҭагылоуп ҳмилаҭ культуреи ҳаамҭазтәи аглобалтә культуреи реинтеграциатә процесс аамҭа. Ари макьана адаптациа зызум ҭагылазаашьоуп ҳара ҳзы. Уи маҷк ҳажәҩа ҭҟьаны ҳамазаргьы ҟалоит. Абри апроцесс макьанагьы акыраамҭа ицалар алшоит, избанзар уи иадҳәалоуп адунеи зегьтәи аиҭакра дуқәа рпроцесс. 21-тәи ашәышықәса иаӡбоит ауаатәыҩса зегьы аԥхьаҟа изнылараны иҟоу амҩа. Адунеи анылеит даҽа формациа дук аамҭа. Еиҭеиҿагылеит ҩ-дунеик. Инықәырԥшны ишырҳәо еиԥш, мрагылареи мраҭашәареи ҳәа наҟ-ааҟ. Иаҳбарҭоуп уи иахҟьаны аибашьра ӷәӷәа ахьцо аҭыԥқәагьы. Уи ҳара иаҳзааигәоуп. Иуҳәар ауеит, хәҭак ахьала ҳаргьы уи ҳалагылоуп ҳәа. Избанзар, уа ҳаҷкәынцәа аҭахара иаҿуп. Арҭ аҩ-цивилизациак рыбжьароуп ҳара ҳдунеи ахьынтәалаго. Наџьнатә Аԥсны Кавказ аҳагәашә иаҭаларҭан. Араҟа еихысуан ахәаахәҭырҭатә, акультуратә мҩақәа зегьы. Убри азы аԥсуаа адунеитә цивилизациа иалхәдаан иҟамызт. Ҳәарас иаҭахузеи, Аԥсны есымша иколонианы ишыҟазгьы, ҳажәлар ирылдыршон рхақәиҭразы ақәԥара. Аамҭақәак рзгьы ирылшеит аԥсуа ҳәынҭқарра зыхьӡыз абжьара шәышықәсазтәи аҳра аԥҵара. СССР ахаан акәзар, ирылдыршеит рхатә ҳәынҭқарра ашьаҭаркра. Еиҵагылеит амилаҭ кадрқәа. Урҭ роуп зыжәҩа иқәызхызгьы, ахақәиҭразы ақәԥара иацыз аидара хьанҭагьы. Убри акультуроуп Владислав Арӡынбеи ивагылаз иҩызцәеи реиԥш иҟақәаз жәларык ахьӡырҳәагақәа зааӡаз. Убри азоуп изырҳәо, аҳәынҭқарра ҵәатәышьаҟан иаҵагылоу акультуроуп ҳәа. Иахьа ауаатәыҩса зегьы еиҭааҭагылеит адоуҳатә культуратә каҳара иадҳәало шәарҭа аамҭак. Аха, уара иушьуа анцәа дишьуам ҳәа, абри аҩыза аамҭа уадаҩ иалиааит Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи реиԥш иҟоу аҳәынҭқарра хәыҷқәа, аҳәынҭқарра ҿыцқәа. Араҟа уажәшьҭа зҵаара хадан иқәгылоу, иҳауз ахьыԥшымра мырӡкәа, есааира ԥхьаҟа гароуп. Ԥхьаҟа гара зыҟалаӡом Аԥсни аԥсуа жәлари ринтересқәа рылахәаахәҭра ҳалагар. Аԥсуа ихьӡ, ихьымӡӷ зыдҳәалоу иламыс адоуҳа ҳаракны излеику, идгьыл дыӷәӷәаӡа дахьықәгылоу ауп. Уи ахаангьы ҭира ақәымзароуп. Ус иақәызкызгьы ажәлар рылахь шиоуа идыруазароуп. Ҳара геополитикалеи культуралеи аурыс дунеи ҳәа изышьҭоу ҳаҵанакуеит. Аха убри аамҭаз ҳара иҳамоуп ҩашьара зқәым ҳхатәы ҟазшьа, ҳхатәы культура. Уи Мраҭашәаратәи Кавказ иаду аԥсуа-адыга жәлар ркультура иаҵанакуеит. Кавказтәи арегион аҿы акәзар, аҿатә аамҭаҿ имҩаԥысуеит аиҭакра дуқәа. Аахыҵ Кавказ ииит, ишьақәгылеит хыхь ишаҳҳәоз еиԥш ҩ-ҳәынҭқарра ҿыцк. Ари ахҭыс ҭоурых еиҭакра дуӡӡоуп, егьҿырԥшыгоуп, зхақәиҭра зиқәԥо ажәлар маҷқәа зегьы рзы. Ари иааира дуӡӡоуп. Аха иҟоуп Кавказ аганахьала изқәымҿиаз, иазхаҵамыз, аха зхақәиҭра зиқәԥоз аҳәынҭқарра Ашьхатә Ҟарабах лахьынҵа. Уи уаҩы игәы ҭызшьаауа трагедиоуп. Ахақәиҭра хдырра аԥсуаа жәытәнатә аахыс ршьа иалан. Реиҳа иануадаҩыз аамҭақәа рзы уи еиҳа-еиҳа иҿыхон. Ус иҟан, ус иҟоуп, ус иҟалароуп аринахысгьы. Ҳҭоурых апалеолит аамҭақәа иргәылсны иаауеит. Аҳәынҭқарра ашьаҭаркра атәы ҳҳәозар, 1200 шықәса иреиҳаны иахыҵуеит. Убри аамҭазы ҳа ҳҭнықалақь Аҟәа 2500 шықәса ирҭысхьеит. Адунеитә мифологиа иадҳәалоу аргонавтцәа ирызку аҳәамҭа абраҟоуп ахы ахьыҵнахуа. Ҿаҵак иҟам Аԥсны рымпыҵархаларц арахь иӡхыҵхьан аимпериақәа рацәаны. Урҭ, ҳәарада, иаанрыжьуаз акультура акыр шаҵанакуазгьы, ҳажәлар етноск раҳасабала рықәӡаара ахықәаҿ иназгаз дара роуп. Амилаҭ ҳәынҭқарреи амилаҭ культуреи узеиҟәымҭхо еиласазароуп. Ҳаамҭазтәи акультура иалнаршароуп амилаҭ традициатә культуреи апрофессионалтә ҟазареи ҟазаратә культуреи реинраалара, реиҿыбаара, реихаҳара. Урҭ адунеитә стандартқәа ирықәшәо рыҩаӡара хагалатәуп. Ари аусаҿ зеиԥшла азнеира анаҩсангьы, хаҭала абаҩхатәра ҷыда змоу ауаа гәаҭаны ирхылаԥштәуп, напрыдкылатәуп. Иахьа астандартқәеи аметодикақәеи акырӡа рҽырԥсаххьеит. Ишьақәхалан иҟоу асовет аамҭазы иннажьыз асистема уажәшьҭа аус ауӡом. Ирҿыцтәуп, аҿыц лагаларақәа ҟаҵатәуп. Аҵараиурҭақәа зегьы ирылагалатәуп ареформа ҿыцқәа. Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы 2022 шықәсазы аректор Алеко Алықьса-иԥа Гәарамиа ибзоурала иаатыз аҟазарақәа рфакультет уи аганахьала иалнаршахьоу рацәоуп. Есышықәса ҳара ҳҵараиурҭа иаунашьҭуеит еиуеиԥшым адизаинтә хырхарҭеи аҿыханҵеи арҵаҩцәа, асахьаҭыхыҩцәа маҷымкәа. Аха иара убраҟагьы макьана иалагалатәу рацәаны иҟоуп. Зегь раԥхьаӡа рматериалтә база иацхраатәуп. Иахьатәи аамҭа иарҿиоит уаанӡа иаҳамбацыз, иахьазы макьана иаҳзеилымкаауа аҟазара хҿыцқәа. Урҭ зхылҿиаауа ауаатәыҩса злеибарку ркультуратә, рсоциалтә ԥсҭазаароуп. Аҿатә ԥсҭазаара ааиреи, ажәытә ҳзышьцылахьоу асистема ақәҵреи аконфликт рхылымҿиаар ҟалаӡом. Абарҭ асоциалтә-ԥсихологиатә еиҿагыларақәа ииашан иҳәаақәҵаламзар, ҳара ҳкультура аихаҳараҿ иаҳԥырхагахо рацәахоит. Ҳаамҭазтәи ауаҩы инхашьа-ибзазашьа еиҳарак ивиртуалтәу адунеи иадҳәалахеит. Ацифровизациа шьаҭанкыла иаԥсахит зегьы. Аҿар уи аформа ибзианы еиҳа рнапаҿы иаарго иалагеит. Ари атенденциа адунеи зегь ирзеиԥшу тенденциахеит. Аинтернет иалнаршеит адунеи ажәларқәа зегь культурала инарҭбаан еибабо, еиҿцаауа рыҟаҵара. Уи уажәшьҭа ҳаԥсҭазаара иахәҭакхеит, иаанызкылогьы сыздыруам. Ҳәарадырралагь ааӡашьалагь даԥсуазароуп. Ижәлар бзиа ибозароуп. Убас иҟоу акадрқәа роуп иадгалатәу аҳәынҭқарра амаҵура. Убарҭқәа зегьы рнаҩсан, иреиҳау зҵааран иҟоуп ҳажәлар доуҳаны реидкылара, доуҳакны реидкылара. Уи апроцесс ус имариоу усӡам, аха напарктәуп. Урҭ доуҳакны еидызкылаша аусқәа роуп изызхәыцлатәу. Ас ахҟа зыбжьоу ауаа реиԥш наҟ-ааҟ ҳаиҿагылан, ҳара ԥхьаҟа ҳазцараны ҳаҟаӡам. Абра аҳәынҭқарратә массатә хархәагақәа рыла иҟаҵатәу рацәоуп. Иахьа иҳамоу аҭагылазаашьа аԥызҵаз аиҳабыра еилыркаароуп аишьцәа анеиӷацәаха, ахаан риашашьа змам амҩа ианыларшауа. Убраанӡа аҭагылазаашьа анагара аҭахӡам. Аԥсуа ҵарауаа, акультура знапы алаку арҿиаҩцәа, ҳашәҟәыҩҩцәа, аинтеллигенциа шәхаҵкы. Шәара шәоуп, уаанӡақәа реиԥш, иахьагьы ҳажәлари ҳаԥсадгьыли зхьыԥшу. Убри аҟнытә, шәаргьы ҳаргьы иҳалҳаршароуп иахьа ҳазҭагылоу аҳәынҭқарратә кризис хьымӡӷыда алҵра. Абра аҵыхәтәан ҳашәҟәыҩҩы ду Алиоша Алықьса Гогәуа идрама «Амшуаара» аҟынтәи куплетак шәгәаласыршәоит. Ԥхыӡ узбеит, сыԥсадгьыл Аԥсны, сабиҵас ашьхақәа ургәыдкылан. Уаӷацәа амшын ахьтә иҵысны иаауан уеимырҵәарц иқәылан. Ашьхақәа зымҵысуа игылан, сабиҵас уара ургәыдкылан. Абзиара шәықәзаап, иҭабуп даара саҭашәымҵан, шәсырҳәарц. Ҳтәылеи ҳажәлари аҟазаареи аҟамзаареи ианҭагылаз, зхы ақәызҵоз ҳҿар ракәын аиааира ҳзаазгаз. Иахьагьы убас, ҳтәыла иазку ҳхҭысқәа гәыла-ԥсыла иазҿлымҳауп. Ари ҳзеигәырӷьаша акоуп. Ԥхьаҟа ицаз ажәларқәеи ҳҳәынҭқаррақәеи ҳанрыхәаԥшлакын, иаҳбарҭоуп бзианы иаауӡо аҿар ишрымоу. Уа шәазҭагылоу аамҭаз аԥсуаа аҿар рыҭагылазаашьа анцәа ишиҳәара иҟан. Рпроблемақәа еиқәыхьаԥхьаӡозар, аԥхьа иргылатәуп аҿар аԥсуа идеологиала рааӡара, ргәабзиара, рҵарадырра, насгьы русура. Иахьа ҳҿар рыжәлари ртәылеи реизыҟазаашьа арӷәӷәара аҭахуп. Уи азын аԥсуара идеологиа ахәыҷбаҳчақәа инаркны ауниверситет аҟынӡа ирыларҵәатәуп. ари жәларк рыҳасабала хықәкы хадас иҳамазароуп. Асахьаркыратә литература, аҵарадырра, амузыка, еиуеиԥшым аҟазарақәеи аспорти лымкаала рызнеишьа аҭахуп. Ҳҿар рызегь рааӡара адҵа дуны иуалԥшьаны ҳнапы иануп. Абаҩхатәратә ҷыдара злоу аҿар рыцхыраара иԥмырҟьаӡакәа имҩаԥгатәуп. Аԥсуа жәлар ражәақәа ишаҳәо ала, ибзианы иааӡоу ахәҷы ажәлар дыртәуп, ҽеила иааӡам ахәыҷы иҭаацәа роуп дызтәы ҳәа. Шәааи, ҳазегьы ҳажәлар ҳартәхарц азы иҿыцу даҟьак ааҳарҭып. Ҳара аҿар раԥхьаӡара ҳаԥсы еиқәҳархап, насгьы аԥсы ахаҳҵап абзиара. Ҳажәлар ирхаԥаны иҟоу ацәгьарақәа зегь иԥхаҳҵап. Ҳара аҿар аибашьреи аҭакәҭасрақәеи иарааԥсаз жәларык рҵеицәа ҳауп. Доусы ҳҭаацәа амзыз дуқәа ирхысны, аԥынгылақәа ириааины ҳшырааӡаз иаҳхамышҭроуп. Уи азы ажәлар рыбзиабара аԥхьа идыргыланы, пату ақәҵарала зхы мҩаԥызго ҳауаҩхароуп. Уи инамаданы аиаша адгылара, ииашам аҿагылара аҿар зегьы ҳзын ихымԥадоу апринцип иҟалароуп. Ари ҳара ҳзын инагӡатәу ҭакԥхықәроуп. Иҭабуп.